বুঝছেন নি? একটা হচ্ছে 20 টাকা। 20 টাকা হলে 18 বছর থেকে আপনি 70, 80, 70 বছর বয়স করতে, 60 বছর। Riyang Para, Radha Riyang Para, Morasora hati bai yang Dumasora, Hokotisa, yang Nepal kwchar majaro, kami kwtal na. Hingkhe o jaga o chwng chini Bikram Marak, bo sahorkha o swkang ono chwng o Mungiakami bagwi tongmani jora o. Yang o chini yang o bo hai nangmani jaga tongo, dara chini yang o tubudi hinwi hingkhe. Obo hai kheno ang kwbangma kha kaham borok ni nok nukhungo thangwi bongni chubachu bai thangwi ri chum thumwi naikha. Chini Khumulwng rokni tubukha, hingkhe Miya Durga Chomoni rokni yang yang joto jagani thangwi thumwi tubukha. Hingkhe ah jaga o chwng nugo kwbangma borok rokno, 100 o 98% no logi riwi tongo, am bagwi khapang srango tei norok jotono no hambai bo yapharo. Chini swkango ri rohornai rok, chini kwtal khe rohorphinai rok, chini bukhuk Priyanka Debbarma tei bini family, hingkhe chini bukhukgo, bukhuk Rumi Debbarma bini family, hingkhe abo hai khe chini Poppy Debbarma bini family, Mo Debbarma bini family, abo hai khe rohorkha. Chini takhuk David khoroksa bumung bobo haino thokphano dadi hini 2000 chubakha, hingkhe miya ani bukhuk khoroksa Poppy ni bini bai bobo haino 500 rohorkha. Kha obo hai kheno chwng chubachu khlai lai khoroksa tei khoroksa manjulai tonglaio. Tini o jaga belai khatung khaja wngo, je borok nai nai di norok, camera o norok phunuk di borokno. Borok bwswk jora tongthokjak, bwswk jora khatungjak. Hingkhe obo hai kheno bwskang salo bo teibo choli thanai, miya hor rogo bo ang bai kwbangma borokno contact khlaikha. Je dara chini oro bo omo hai ri chum kwbangma tongo ang thumwi, suwi tuwi tonikha na phaidi. Au na phainai ang tini obo bak baimani poreno tei se yapri sepinai. Hingkhe bwskangni salogo ah jaga o khoroksa khuruksu, baksa buksu sao ri kwcham baknani rok lachiya da hai da irai da rok hinwi. Jak ang aborokno khatwiya tangwi hingkha khe ah borok rokno simi nongni media ni bisingtwi ba nongni channel ni bisingtwi kok kwcharno muchungo. Ang lachiya borokni bagwi, borokni belai kheno nangkugo. Tangwi hingkha khe chini kwbangma chukjak nukhungo kanjakya chumjakya abo ekdom kwcham khibi rikha abo haiya. Bongni chakliya wngwi সরে যাও, বাকিরা চান্স দাও, এমনি লও, হ্যাঁ। মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ। গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা, হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। যদি chemical free, colour free, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা।